Ahile te ga chalak dan nan chu thi tai tai diu a ginmo dan lha. Ahivanga chu athilong ho, aka lunghemna ho viral sah lou hi chu. Jongle thugu kijah dan a hi peng jeng na. Kipui jeng hi ambulance a Jiribam Hospital langa. Chong chong ke tho tho te na. Hello, sopite ho. Nabonchauvin nilhah pha. Amasapen in kakipah e. Tuni Sangboi channel imacha hilou pan hijongleng, hin ve ho, hin ve jing ho le hin support ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hin ina hetsa ma bang uvin Jiri lang thu neocha khat update kahin bol nom in na. Ichan a genthei tho ham, chule ichan a pan ilah jing u ham ti pa hi. Ahelou jong i um diu, ahe jong i um diu na. Ken sei hijongleng WhatsApp group ho, ahilou le phone call ho a thu kiche jong nahet jo mai thei ahi. Ahinla, thil chi dan hi ivet le, tu kah lah hi, ti sei da ham, Jiribam lang hi attack atam lheh jeng in na, jingkah nilhah i kap jeng tabang u ahin. Pohnat um behseh jeng in, alona jeh le kihepon, mipi ho, public mi ho hin. Hia hi bol thei pen u ipi ham, inam sepai ho sulung oi ding, support ding, na, akivat jouse eihon sum hung kidon ho pan ilah jing diu ti pa kahin tem nom in. Khai le neo khat hin sei ing katin, adih adih lou chu thu chom hitale, keima het dungjuia kahin sei ding ahin. Sijang Mongbung ahi pen jeng in na, tulai tah a Kuki ten firing iha bol, iha tuna pen u le, ilhasetna pen u hi. Hapta masa langa isopi ho, idalha ho jong hiche lang mun a chu gathi ahiuvin. Pohnat aumin, i-it lheh jeng uvin. Ahinla thil chi dan hi ivet le, hung pha ding ham iti le, hiche lang gam khu, khon hung khoh se kit in na. Jan hi dung hong chu veleu chun, jan hi masa a pat a firing hi tuni jong ato sun lah ho a chu na. Koima kiphone ngam lou ahin. Ngailou ha, ibel um behseh jeng uvin langa UNLF ten base camp nei jeh uva kho. Mi hi asang asang kitiang le aja aja um gam u ahitan. Eiho hin ihet phah lou vang uva. He dong ihet na hitan. Ipi jongle sei ngam jong um pon, hiche lang thu hi agim nei behseh jeng in. Ken kapachat chu dang ahipon, hitabang a gam le nam ngailutna jal a pan gala ho na, thi ding kicha lou a, gam le nam itna jal le, ami asa itna jal a pan le gala ho kho ahiuvin. Eiho hin imacha bol thei inei pouvin, kei jeng jong hapta masa lang chun ha, vai in ka viral in kasuhkhelna dimset jeng in. Frontline lang kaga che sun sun a hitabang a toset kahin to kiti jeng le, kilom lou tah thu kaga kisei doh kha jeh a hichan a chu kei jong nei dem diu mong in kalan kakipah in kei jong cholang pang tin vel sei tapong katin, tuni nikho hi athah ben gel kit leu hen sopite ho. Nang naji nacha, nanu napa, insung kima nom diu a nom mai thei u chu. Insung kima umlou ho, aji acha dalha a, anu apa ngaitah dalha a. Hiche gamsa gam ti jeng u te, Kolphai gam, Jiri lhang gam a ho. Gam beh neo khat inei u chu. Hichu khu ami asa te khun ahilou le. Hichu khu alhang mi ho khun akhoh poi. Dalha jeng u hite. Nop le chang tauvin te. Ti taleu. Kuki te dinga chu igam u neo ahitan na. Hichu sugel lou a amahon. Gam beh neo khat Sijang Mongbung area inei kha jeh uva khu. Puipao khanga pat a ina chin jing u khat ahi jeh a chu. Akho ho in tam hijongle. Hiche kagam hi aman sangin, aman thah sangin. Singam in pang nge tia mi ho kigel lha gam u ahitan. Pachat um tah ahiuvin na. Pachat um mong mong hi Pathen gel leu chun. Imacha suhsah hetalou, hem le thal pum mei akichoi uva hitia melma hung ding achan tho jeng volunteer ho khun. Mi banga atui along nei jou lou. Chang khat chang ni kim ho, amahon, chao lamkai hon akoi khompi uva, kipah tah ani aphun lou. Phun lou hela hitia. Lungdam sela gal asat nu chu kiti le kisei khel ding ahin. Lunggel tamtah nei jongle amaho khu phun lou ahi. Ahivang khat le ni kisei da ham, Jiribam lang gam gam mo a. Ahahsa behseh jeng in kajou tapoi. Neh le chah hin, ijakai hin, lamkai hin, akisuh poi ti jong i um uve na. Hichu chu mihem hin jal a isei ding mong ahin. Agam mi ahin, chule aga che suh thah ho hin, aga um, lhani masanga ana che a, hung um den ho bang kho ve leu chun na. Tuchung in athi nong atoh tauve isopi u ngai chang, volunteer ho, mi nga lam. Ithisan uva ichohdoh u ahitai ti thei ahitai. Hijeh a chu, ichohdoh u ahitah le, ipi ibol diu ham na. Agam kho iven jeng diu. Vannoi in, Indian sorkar in, gam tum eitepi kahse uva kho eiho a chu ahitai. Ichehsel a hita ho, inga jeng lou a le. Second khat kah Meitei ten eilahpeh chai jeng thei. Lamkai thu ga nun kit dan dan u Jiribam lang VV ho. Very du ngen hiu chu. Mi jouse khu na. Ju le sa neng kim mai thei chu lang khat. Very jeng jong regular tah chep jou lou mi um ahi ta chu. Nunao chapang ho la, Assam langa kijamsah loi, hoilang lang ama kithe cheh gam ta. Gache uvin lang gave leu chun navet jou lou diu sopite ho. Panpi dingin, panpi dingin hi jeng. Inchen lang hita ta, neh le chah lang hita ta, sum le pai lang hita ta. Jirilhang lungset a ga um dan chu tepi ding bei hel jeng ahi. Hia chun phaten, hapta masa dunga, i lhilonna ho chu mohseh hilouna teitei dingin. Kahin tepna nom chu nam sepai ahin, chule volunteer jam tahtah lamkai ho ahiuvin. Kigel lha a cheu ihilou, Jiribam lhanga khun a. Lungtup pau chu ipi ham, in molso kahse uva hung kinungle lou diuvin kahin tep soh kei e. Lungset tah in mipite hon ha, support na hitin. Kivat a ngaichat ho ipi ham, lamkai hon kai le don ahin bol lou. Kitup sel in peu hitin, volunteer ho damtheina ding le hansanna ding le kipana dingin na. Volunteer ti teng le area jouse volunteer inei soh kei u ahitan. Hahsa sa chu kivet diu mong ahin. Thilto, thilpeh doh ti pa hi, atam lheh jeng nai, alou thei lou ahi na, atim tim a min, Kuki artist ho ahiuvin, gospel artist ho ahiuvin, chule media lang lang a sum kiholna hung tam mama jingin Jirilhang a. So nagel sei uvin nang alou thei lou ahi jeh a, mipite ho hin hitia, lamkai hon hitia lunggel ahin nei uva sum donate hung kibol ahi ti jong kahin phondoh nom e. Chule ama changval a sum 2000 kaipoi, 5000 kaipoi hung toh jing hong. Kipa thu sei jou lou kahin phong uvin na. Alhangmi ngailutna jal a. Chule foreign a kona ahin. Foreign ti teng le melsetna. Kal a eimi Kuki chapa chanu natong ho. Hung phal tahtah um jin. Chu iphatna ho mohseh hung hilou ding ahi. Chule eiho lang gave leu chun Kangvai area lang jong na. Tua ipi so diu ham. Nunao chapang ho, nupi hon, nungah hon, pu ipa te hon hitia ho. Sun le jan a kachol tai ti umlou a amahon pan ala kit u ahin. Chule volunteer ho jong ta. Mi jouse hi tu lha sung ipi tiu tam eiho hi na. Phalbi hung kipat ti kona. Eiha bol lheh jeng tauvin Meitei te hin. Eithana ho, eisuhgentheina ho. Athah ben hung kipan kit tan. Kamitlhan abeh den na, nikhat nia Mongbung a loipau bang. Taha lola kimi a sam kitu a. Ngakul pang khat a. Vet jou umpoi na. Vet jou umpoi ti teng le thu tamtah apot tan. Aji acha, anu apa, insung mi adongma dinga. Ichan ana ding ham, hitobang a ahin suh viral a chu. Eicho mong mong, ei challenge mong mong hita chu Meitei te hin. Hia chun Kuki chapa ho. Tuchung gal hi mohseh hisah pou te ti pa vel vel a kahin phon kit ahin. Eiho ding gelna hi, mipi ding gelna a kipei ho jong pachat um mama jengin na, CSO lang, KSO ahin, chule ipi ipi ham, KKL lang ahin, ITLF lang ahin. Lamkai ho jong halal halal gam ahitai. Ahivang a asat lum pen a galkap ding um lai sia ma hung kipei ding ahi ti jong chu haimil pou hitin. Nagaland gam ahin, Assam gam ahin, hoilai lai Kuki chate ho jouse. Kithokhomna ho, vannoi in nikhat la hin het diu. Hin lolhinpi diu ahin na. Eiho kitohmo dehduh jiu in khatvei vei teng asungin. Chu lou thei lou in koi kit phot u hitin. Pathen a ilhahsam teng lou hitobang a. Gotna ikipe ji tam iti jong lou Pathen a hat pen hi kit jiuvin na. Henge, kaga thusei chu imacha ngaipoi jongle. Mongbung sijang gave leu chun. Mongbung koma khu Meitei veng um ahi chu. Chulai a pan a hon naicha tah akap akap jeng u chu. Thilou jah jah u chu. Amahon la ahoi hoi, galmanchah. Bomb, ijakai, RPG eikap khum ahi chu. Ahivanga Pathen eiven dan dan u chu. Ginchat sanga ilhom jah jah u chu. Eiho mi lhomcha khat. Lungchang u angam jeh a kipang mai mai ahin na. Mongbung sijang langa khu. Patbung kai mai phaitol te nang antel kit diu tua hung kithokhom pan pan u ahitan. Ateng sahlang mi hong iche suh tauvin. Lung amon chom mi dan dan u khu. Ahivanga tuchunga mi nga eibolpeh ho chu it um lheh jengin na. Kavet le kalainat behseh jengin. Jongle kilom tah in mipi hon ahina ding bang tah ivui uvin. Kapi don ikapi uvin. Panpi don ipanpi uvin. Chuchu ngai ahi na nampi kiti chu. Lamka hung lhun in jong, jan pung ni pung thum a hung lhun u thilong ho. CSO len tah tah ho, mipi, aloi agol a insung mi dol in, kilom tah na lamto a. Kilom sel a ilhan mo lou a kivui ahin. Sopite ho, gave leu chun. Ganlhah thu ho bang chu, Meitei te hi akilep them dan dan. Social media man dan a them them tauvin na. Athi um mang ha tamtah um dingin akisei in. Koima chan mang ga mun a ipon a chu mobile a hung viral lou hi jeh in na mo thilong ho. Thi tai tai diuva chu ginmo thu um tan. Kipa um behseh in Pathen pha asah le. Ihong ipanpi jing uvin tin. Amaho hi thi kicha lou khop a pang hitau chu theng pen a Jiribam lang Meitei ho. Eiho sanga nasa jo toh kilou uva hita chu. Jiribam thil le neocha ahi banga chu Bengali toh Meitei cheng khom ahi. Kuki hon toh imacha kibol thei talou, lut jong kilut thei talou. Aning neocha khat, gambeh neocha khat, Mongbung Siang gam ho. Pamai chu. Chu huh ni dinga mi aja aja kitol chu e. Pachat lou thei ahipou na, gal ga kap ho. Ahile te, ga chalak dan nan chu, thi teitei diu a ginmo dan lha. Ahivanga chu, thilong ho, aka lunghemna ho, viral sah lou e chu. Jongle, thugu kijah dan a hi, peng jeng na. Kipui jeng hi ambulance a, Jiribam Hospital langa. Chong chong ke tho tho te na. Khaye ka nam mite ho. Ka sei be nom chu. Meichang meilou, i neilou jeh uvin lungneo pou tin galkap ho jong. Pathen i bia louva phat techa, i lamkai ho thu i man u le. Lamkai ho alung alhai teng le hitia chu. Volunteer ho dinga kivat lou a, amu te ahin na, malcha mu ahin ipi ahin, hung lhingset ding ahin. Jiribam lang jong masang toh bang tapon tun lamkai ho afel mama jeng tauvin, pachat lou thei hipouvin na. I felna chung chun uva mi jong hung tam cheh cheh ding, agam kho hin lo kit teitei diu i kinep nau hin tin. Phalbi hung kipan ding ahitan hapta kit lah a kona khom. Volunteer ho dinga von lum, von hoi, moja kengkoh adu da ho hung kidon pan kit ding ahitan. Mipi te ho thase lou helin pan hung la khom cheh kit in kiti masa uva o. Chule ka ga sei be nom kit chu, tulai Lamka lang hin, ai, kati, ka sei dinga lom hi jongle na, gari hi speed na kitol a kipan kit tan. Khoi phalou i bang kit tauvin. Tani dung chun nang accident a thi jong amin. Ajo le le chun nang keiho Phailen area a na, workshop koma khun. Mi khat hin, nupi khat a phut kha a chu. Chu min nang amit ta mu jong amai chu. Ale hiche mi tat kha pa chu. Van hi a, eco van khat a, eco ahipoi van a soh lui pa khat tol, nupi nu chu leng ni jong ahin na. Anop mo lheh jeng in hiche pa chu ja mai chu, amin nong sei da tau tin, alim jong ka ga mun na. Ka loi teni, ka loi teni le le hin ache masa hon hi chu, amani hin amu hon a del pai pai hon hi chu. Adel hon le Venus Hotel pha masang jema ho ga mat kha u, mi tat kha pa chu. An pui phei uva, gari jong chip jeng ahivang, ka he pha poi ti kilep chu la. Ahile mi, a Phailen khomi zu club langa hung masang uva he. Hiche pa chu lhadoh lou hi la he. Naote ni chun na umpi hon hi chu. La kilep tai tai jeng ka he pha poi, ka gari ka sit lam jong ka he poi, ju jong kham chu thing pet na. Ahile nupi nu chu ipi ti dam ti le. Thi ta chu jo le le a chu. Akoi jong thi pot alu jong, henu chu na lungset um dan chu. Koi nu ham, koi ji ham khat hi vang chu. Ken amel ka ga mu pon hospital a ga che uvin, ga ve uvin, ahin kho bei tan na. Hichun sopite ho koi hijongle hon gari nei jouse. Kei sei dinga lom hijongle. Gari tol teng leu chingthei tah in. Adia, tu le sa don pumin gari tol pou te ti jong chu kahin phondoh ahin tin. Henge cycle sei val ma le, nei ngaidam uvin lang, o, hichan chu tahen lang, Jiribam lhang thu hi. Update kahin bol na jong ahi deh pon hijongle, iga het nom diu kadei jeh a kahin sei hin. Sei hi val ma le nei ngaidam vo. Ka nam mite ho jouse Pathen in eiching jing tauhen, kakipah e.